bagus, di luar bagus jua, kada bakal terjadi. Bah macam apa? Ambil nang waktu bahadapannya aja, nang bagusnya aja. Nang di balakang macam-macam inya manyambati, di tanah macam-macam, habar barita di tanah, jangan didangari, jangan, jangan. Biar aja. Serahkan kepada Allah aja urusan itu. Kada kawa kita handak membersihkan semunyaannya diri kita, apalagi diri urang. ولا تحزن ممن تقرب أنت إليه بالمودة والملاطفة ولين القول وطلاقة الوجه وهو يتباعد عنك قلبا وقالبا، فإن ذلك في الغالب مما لا يجري. Dan lagi jangan engkau bersedih hati daripada orang yang engkau sendiri berbuat baik kepadanya. Pertama, engkau mengasihi. Kedua, engkau lembut dan kata-kata lunak, dan muka engkau, wajah engkau anu bersinar-sinar. Tatapi inya mambalas, ni misalnya urang laki bini aja. Nang laki ini berbuat baik, lamah lembut, kata-kata lembut jua, muha mesam. Si bini ini lain, mambalasnya يتباعد عنك قلبا وقالبا. Si bini ini hatinya bajauh dari engkau, bahkan awaknya aja meninggalakan lawan ikam bajauh. Padahal ikam sudah berbuat baik macam-macam. Si inyanya nang mambalas dengan bapaling lawan ikam bajauh. Atawa kulawarga, kita ongkosi kulawarga. Sakalinya inya imbah diongkosi, haro bajauhan babangat. Imbah sudah dibari ongkos, maginnya bajauh. Umpama, macam apa kita? Nah, macam apa kita? Nah, itu. Janganlah engkau sakit hati. Nah, itu. Kalau terjadi kayak ini, jangan sedih. Kanapa garang? فإن ذلك في الغالب مما لا يجدي. Lamun ikam sedih, itu kada menghasilkan perubahan. Kada ada faedahnya. مما لا يجدي، مما لا يفيد. Nang kada memberi faedah. إذ الصفاة لا تندي. Karena batu nang karas, لا تندي, kada bisa mengeluarkan banyu. Batu maulah mangaluarkan banyu. Artinya urang nang tadi sama lawan batu. Kadada kaluar di diri batu itu banyu. Jadi kalau kita maharap lawan batu supaya batu mangaluarkan ujan, mustahil. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الأرواح جنود مجندة، فما تعارف منها ائتلف، وما تناكر منها اختلف. Bermula jiwa antara laki bini nih, atau antara badangsanak, atau lawan bakulawarga, masing-masing kan punya jiwa. Jiwa itu جنود مجندة، ألوف مؤلفة, yaitu rombongan-rombongan nang masing-masing bakumpul, berkelompok-kelompok. Jadi roh itu rombongan yang berkelompok-kelompok. Sekelompok sini, sekelompok sini, lain-lain, berkelompok-kelompok-kelompok. فما تعارف منها ائتلف، وما تناكر منها اختلف. Maka apa yang berkecocokan daripadanya, niscaya ia berkasih sayangan. Nah, walaupun kada bekula, tapi cocok, ruhnya itu cocok, lalu aja alahan pada bekula. Ada nang bakula kena, tapi ruhnya kada cocok. Nah, ranggang. Ujar Rasulullah, وما تناكر, dan ruh nang kada cocok, منها اختلف, niscaya basulisihan. Ya, jadi bukan karena hitungan, guru, ulun datang lawan pian jar, handak bakakawinan nah. Ngarannya lalakiannya si anu, ngaran babiniannya si anu, coba pang hitungakan. Napa pinanya? Bagus haja kata. Kadada urusan nang hitungan, hitungan, hitungan. Kumpulakan huruf laki nang kaya ini, huruf bini kaya ini. Itu berapa kumpulnya sekian, itu kurang sekian, kurang sekian, kurang sekian. Jumlahnya sekian menunjukakan bahwasanya nang laki-laki kada beranak, nang bininya insya Allah. Umpamanya, kada asi. Nang diasi ini hadisnya nah. Jadi kita telah pabila tah lawan dangsanak, roh kita akur, ya kah? Iya nang serantang seruntung, serantang seruntung. Lamunnya kada baakuran, iya, ya Allah. Mahnya tadapat, inya. Mahnya tadapat, inya. Padahal badangsanak nih, sama keluarnya di situ jua. Tapi nang ngaran roh kada cocok. Jadi jodoh itu adalah roh tadi. Banyak rohnya bakecocokan. Nah, kawin inya. Lamun inya kada cocok rohnya, biar sudah akad nikah tah. Akad nikah, lalu batate bukah sikung. Nang sudah cucuk jua tahati lah, sudah bapacaran bapuluh-puluh tahun, sudah sama paham sudah. Nini mangarti hatinya, mangarti hati, ini 100%, ini 1000% mengetahui sama sudah. Lalu artinya kada lagi pilihan hanya itu jua, nang ini kada pilihan itu jua sudah. Kawin. Sakalinya kanapa bisa bapisahan jua? Karena namanya gin makhluk bisa baubah, al-alam mutaghayyirun. Sifat alam bisa baurobah-robah. Jadi kada perlu bingung. Apain dipikirin? Napa maknanya fama ta'arafa? Ai ma tawafaqa hunaka fi alamil arwah, ikhtalafa huna fi alamid dunya, wa hasalat bainahumal mawaddatu wal qurbatu wal unsu was suhbatu, wa ma tanakara minha hunaka fi alamil arwahi hasalat bainaha huna al muba'adatu wal qati'atu wal wahsyatu. Apabila bersesuaian di alam arwah sana, ruh tadi, niscaya di alam dunia ini terjadilah berkasih sayangan dan bahampir-hampiran dan bakawan-kawanan. Adapun kalu di alam arwah sana sudah inya tu kada baparakan, maka di alam jasad ini, di dunia ini, timbullah bajauh-jauhan, timbullah baputus-putusan hubungan, timbullah balisah apabila badapat. Apabila datang nang sikung ni, lu bukah haja nang ini, kada mau tadapat. Karena memang di alam arwah, rohnya memang kada cucuk. Di sini kada mau cucuk. Jadi kita kada bingung kalau urang nang baparak lawan kita, itu nang cucuk rohnya di alam arwah. Nang bajauh pang kada cucuk di alam arwah. Mintu haja lah. Napa pusing-pusing? Nah, ninya nah, fala tad'ab nafsaka. Jangan ikam manyusahakan diri ikam. Nang jauh handak diparakakan. Nang baparak pang jangan handak dijauhakan. Karena nang baparak ini cocok. Nang bajauh itu kada cocok. Lalu bauyuh-uyuh, nang jauh handak diparakakan, nang parak handak dijauhakan. Jangan, tu nyusahi haja, manyusahi haja. Manyusahi haja. Wala tadrib fi hadidin barid. Ini contohnya lah urang Hadramaut. Jangan engkau memukul besi namun rahatan inya karas dingin. Besi dingin dicatuk maulah. Kan dipanasi dulu, mbah dipanasi lamah hanyar dicatuk, hanyar mau jadi lading parang. Artinya mustahil besi nang karas itu dicatuk mau lamah. Ini kata-kata ulama Hadramaut, apabila urang tu pangarasan hatinya, la tadrib fi hadidin barid. Artinya, jangan nyawa maharap ni urang ini, tahukah, ini karas. Nah, kada kawa dilamahi. Wala tatlub ma lasta lahu biwajid. Janganlah engkau menuntut sesuatu nang kada kawa engkau mandapatinya. Mauyuhi awak aja. Handak mangacak ambayang macam apa ikam pikirakan kan? Ambayang handak dikacak. Dimapa? Sasar kita bamarah, sasar bajauh inya. La siyama in khalatahu da'ul hasad. Apalagi urang nang bajauh ngini nah, ada di dalam dirinya itu dendam. Atawa ada di hatinya hiri dengki. Waduh, dah. Kalu urang ada dendam, jangan kita harap inya mau baparak. Kalu ada hiri, jangan harap inya baparak. Walhasil jangan gaduhi urang habisnya. Urang baparak, baparak, urang bajauh, bajauh, tuntung. Lamun akur aja pang lah lawan nasihatnya nih. In khalatahu da'ul hasad alladzi idza khalatad dina fasad. Fasadu, ya kan? Alladzina idza khalatad alladzina fasadu. Apabila apa ngarannya, mencampuri ia si hasad tadi akan urang-urang nang rusak jua. Ini kisahnya nih urang lah hiri. Musti aja kakawalannya nang pahirian jua. Rombongannya nih rombong nang pahirian jua. Lalu ikam nang dihiriinya, maka handaklah ikam jangan mencari jalan. Dimapa supaya urang nitu baparak lawan aku? Jangan, jangan, jangan. Wahanal ruha wal jasad. Guru Nasman Al-Madani Nurati, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalampayan Al-Banjari, wa Syekh Anwar bin Ismail Al-Banjari, wa arwahi jami'i masyayikhina wa muallimina wa walidina wa ummahatina wa qarabatina wa jiranina wa dhawil huquqi alaina ajma'in, wa arwahi jami'i ikhwanina al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, Allah ta'ala al-karim yataghashshahum bir rahmah wal maghfirah, wa yu'inu alaina wa ala dhurriyyatina ajma'in min barakatihim wa anwarihim wa asrarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa khususiyatihim wa karamatihim fid din wad dunya wal akhirah, wa ala niyyati anna Allah yarzuquna wa azwajana wa auladana wa dhurriyyatina at-tawbah wal maghfirah wat tawfiq wal hidayah wal istiqamah wa husnul khatimah wasy syifa al-ajil min al-amrad al-batiniyah wal zahiriyah wal ruhaniyah wal jasmaniyah, wa tulal umur ila fawqal mi'ah bi sihhah kamilah wa afiyah kamilah li i'la kalimatid din wal ikhlas was sidq wal yaqin, wa anna Allah la yu'adzibuna wa iyyahum fid dunya wa fil barzakh wa fil qiyamah, wa yudkhiluna wa iyyahum bi rahmatihi jannatal firdaus bi ghairi hisab, ala hadhihi niyat ya rabbal arbab, wa ala kulli ma nawa bihi salafus salih, wa ila hadratin nabi al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم من لا كل حرف كتبه ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه: وإذا طلبت من أحد حاجة فقضاها لك فهو أخ منقاد فاشكره وأثن عليه بخير، فإن من لا يشكر الناس لا يشكر الله. Dan apabila engkau menuntut dari seseorang akan satu keperluan, maka orang itu mengabulkan akan keperluan engkau itu, maka yakinlah bahwa orang itu namanya saudara yang tunduk kepada engkau, yang merendah diri kepada engkau. Maka tugas engkau kepada orang yang mengabulkan hajat engkau itu, pertama, engkau berterima kasih kepadanya, yang kedua, engkau ke mana-mana memujinya. Ke situ kemari, kata-kata kita memuji urang itu. Padahal urang nang kita puji ke mana-mana itu baru satu hajat kita nang dikabulakan. Karena orang yang tidak berterima kasih dan tidak memuji kepada manusia yang berbuat baik kepadanya, maka sebenarnya orang itu tidak bersyukur kepada Allah. Maka orang yang tidak mensyukuri manusia, berarti tidak mensyukuri Allah, Inilah hitungan yang terbanyak daripada semua manusia nang kada dihitung banyaknya ini menurut Al-Quran. Wa qalilun min ibadiyasy syakur. Hambaku yang pandai berterima kasih sangat sedikit. Kita ambil yang perlunya aja. Kalau kita bisi guru, bagaimana terima kasih kita kepada guru? Sebab guru malajari kita. Maka sedikit murid yang berterima kasih kepada gurunya. Wa qalilun min ibadiyasy syakur. Sedikit murid yang terima kasih kepada gurunya. Maka apabila kada terima kasih lawan guru, sama dengan kada terima kasih kepada Allah. Fa inna man la yasykurun nas la yasykurullah. Nomor dua, contohnya aja. Bini nang kada terima kasih lawan laki. Padahal laki ini malajari tauhidnya, fikihnya, tasawufnya, wiritannya, dilajari si bini dan dibari nafakah lagi oleh si laki. Nah, sedikit bini-bini nang pandai berterima kasih lawan lakinya itu sedikit. Yang memadahakan sedikit ni Allah. Nah, kemudian si anak pulang. Berapa abah, berapa uma berbuat baik lawan inya. Maka si anak nang terima kasih lawan ibu bapanya sangat sedikit. Ujar Tuhan. Jadi, kalau murid kada terima kasih lawan guru, berarti kada terima kasih dengan Allah. Demikian jua bini kada terima kasih lawan laki. Demikian anak kada terima kasih lawan abahnya umanya. Maka orang ini disebut kafir nikmat. Kafir nikmat. Apabila kafir nikmat, maka nikmat itu dicabut. Jadi hubungan ruhnya si murid tadi dengan gurunya diputus. Oleh sebab itu madad yang datang dari Allah kepada Rasulullah, kemudian dari Rasulullah kepada guru, itu putus, kada sampai lagi kepada si murid. Kalau murid yang berterima kasih kepada gurunya, begitu madad turun dari Allah kepada Rasulullah, Rasulullah menurunkan kepada gurunya, maka si murid ini menerima madad itu. Madad itu berupa dunia dan berupa akhirat. Jadi nikmat yang dari Allah, baik dunia maupun akhirat, yang datang ke Rasulullah, kemudian datang kepada guru. Nah, ini datang pulang kepada murid. Murid yang mana? Murid nang syukur kepada guru. Kalau kada syukur lawan guru, putus. Itulah keadaan murid-murid yang ilmunya kada bertambah, ibadahnya kada bertambah, bahkan menurun, dan rezekinya pun sasar batuha, sasar bakurang, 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 bakurang. Murid-muridnya pun sasar balawas bakurang, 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 bakurang. Karena inya kada menyukuri. La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Kemudian demikian jua pulang si bini dengan laki, anak dengan kuitan. Apa-apa nang datang dari Allah kepada Rasulullah, kepada si laki, kita ambil contoh sebuting aja. Rizki. Si bini pabila kada terima kasih lawan lakinya, lalu kada bakti lawan lakinya, menurut hukum fikih, Maka namanya bini itu nusyuz, bersifat kada taat lawan laki. Maka hukum agama putus nafkah. Kada wajib nafkah. Lalu si laki kada memberi duit lagi. Dan sambungannya pulang, kadada lagi kata-kata nang nyaman. Nasihatnya itu keras. Jadi, muha laki sudah marangut, muntung laki bamamai, duit kada dibari, guring kada dikawali. Limbah itu hanyar ditampeleng pulang. Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna. Itu akibat bini nang kada taat, nang kada syukur lawan laki. Padahal laki ini pertama menjujur, nang kadua malajari. Malajari bini ini kewajiban laki. Laki wajib mendidik bininya. Pertama, sifat 20 nang ahlus sunnah wal jamaah. Nomor dua, fikih ahlus sunnah wal jamaah. Nomor tiga, tasawuf ahlus sunnah wal jamaah. Mengetahui ahlus sunnah wal jamaah hanya dengan dua tandanya. Ini di dalam kitab Mujazul Kalam, Syarah Aqidatil Awam. Coba kena kalau ada nang bisi kitab Mujazul Kalam, Syarah Aqidatil Awam. Tanda-tandanya ahlus sunnah wal jamaah cuma dua. Sebelumnya itu kita membicarakan sedikit dulu. Bermula umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini akan pecah menjadi 73 golongan. Tauhid 73 golongan. Fikih 73 golongan. Tasawuf 73 golongan. Tiap-tiap golongan pasti ada pemimpinnya dan ada pengikutnya. 72 ini pasti timbul. Tambah satu lagi, berjumlah 73. Maka nang 72 ini masuk neraka berataan. Nang masuk surga satu, yaitu ahlus sunnah wal jamaah. Akan tatapi, nang 72 ini masing-masing mengaku unda bubuhan ahlus sunnah wal jamaah. Lalu bingung ai. Karena masing-masing mengaku ahlus sunnah, lalu disebutkan tandanya. Nah, di dalam kitab Mujazul Kalam, Syarah Aqidatil Awam, tandanya dua. Orang nang 72 golongan nang bukan ahlus sunnah wal jamaah, nang bakal masuk neraka. Pertama daripada dua tandanya nang 72 nang cagar masuk neraka. Yu'adunal ulama. Mereka itu memusuhi ulama tauhid dan ulama tasawuf. Kada mau memakai pendapat ulama tauhid, kada mau memakai pendapat ulama tasawuf. Inya memakai pendapat sendiri. Kita ahlus sunnah wal jamaah menghormati perkataan ulama. Ijma ulama. Jadi setiap golongan yang memusuhi ulama tasawuf dan ulama tauhid, itu sudah satu tanda bagi nang 72 golongan. Yang kedua, wa yabghadunal fuqaha. Mereka itu memarahi, menyariki lawan ulama fikih. Jadi kalau sudah ulama tauhid, ulama tasawuf, ulama fikih itu dimusuhinya, disarikinya, ya tu golongan nang 72 nang cagar masuk api neraka. Kalau mereka itu mencintai ulama tasawuf dan mencintai ulama tauhid dan tidak memarahi, tidak menyariki lawan ulama fikih, itulah ahlus sunnah wal jamaah. Jadi sudah jelas. Nang penting kita dan urang di rumah kita ini nah, apa termasuk nang ahli sunnah wal jamaah ataukah termasuk urang nang bisi sifat dua macam ini, sudah keluar dari ahli sunnah wal jamaah. Itu nang penting di apa, diperiksa diri kita sarumahan itu. Cobalah diulangi nama kitabnya Mujazul Kalam, Syarah Aqidatil Awam. Wa hum firqatun yu'adunal ulama wa yabghadunal fuqaha. Wa idza lam yaqdiha, apabila kita menuntut sesuatu hajat kepada seseorang, lalu urang itu kada mengabulakan hajat kita, macam apa? Sikap kita macam apa? Fala tattakhidhu aduwan, maka haram apabila ikam membikin orang itu musuh. Jangan dijadikan mereka, orang itu musuh. Kalau biasanya, apabila urang itu mengabulkan hajat, jadi kawan lawan kita. Apabila urang itu kada mengabulakan, musuh lawan kita. Itu biasa. Ada di sini perintah di dalam wasiat ini, urang nang kada mengabulakan hajat kita itu jangan dimusuhi. Nah, itu. Fatusytimahu, apabila ikam memusuhi, tandanya engkau sumpahi akan dia. Ya, macam apa tu menyumpahi tu? Wa taghtabahu, engkau mangupat akan dia. Wa tu'atibahu, engkau hina akan dia. Beh, jar. Bilang kadada sifat kemanusiaan lalu. Beh, hilang jar kesosialannya. Beh, apik banar jarak 12 jar. Beh, pelit banar jar. Beh, dasar kada tahu di urang. Nah, ini nang babahayanya. Padahal nang salah tu siapa? Kanapa garang kita jadi handak manuntut hajat lawan urang nang balum dipariksa? Nang salah tu kita. Aturannya kita pariksa dulu, aku handak bahajat kepada seseorang. Pariksa urangnya dulu. Lamun kira-kira cagar buliknya tangan 10 jua, kada usah. Lamun kira-kira cagar misalnya handak bautang misalnya 100.000 handak bautang, kira-kira pang lah. Sakali imbah datang, ulun handak bautang lawan pian 100.000. Eh, itu kan, aku mambari aja lawan ikam 500.000. Nah, datangi. Supaya jangan sampai kena kita itu tamusuh. Paurutan aja tapian lah, jangan sembarang kiau. Kira-kira kita mangiau ni kawa kadanya datang. Matinya takuni dulu. Haur kah pian? Kada. Sehat aja kah? Sehat. Umpama ulun bakiau, pian kawalah datang? Bagus, senang banar. Nah, kiau aja paurutan. Lamun mintu, kiau paurutan itu. Telepon. Rut, datangi unda nah. Ujar paurutan, anu, ada jua urang burut di rumah nah. Kada bisa nyawa. Ngot, motor datang ke hadapannya. Eh, ni motor sudah ada. Yuk. Mun nyawa kada datang, hawas nyawa. Nah, yuk. Pulang. Kada bulih kaya itu, kada bulih. Lamun ujar paurutan, maaf, aku kada kawa. Sudah. Nah, itu bisa. Nang terjadi rajin lawan paguruan mintu handak baelang.